A la naturaleza le tengo fe. En ella me duermo, en el vuelo de la ave me pierdo. Navego el viento, en su suspiro me mantengo. Despierto en el cielo, en él me siento. Con los rayos del sol, caliento el alma, que es mi sustento. La lluvia hidrata, regenera todos mis amados sentimientos. Qué placer es mojarme bajo las nubes que refrescan el pensamiento. Nacen las flores y el aire adornan con diferentes fragancias, olores, respiro suavemente, llenándome de virtud, bella elegancia. Con sus lagos, mares y ríos, montañas, bosques, praderas, realmente en ella un inmenso techo yo tengo. Pues de la reclamación del rey Netzahualcóyotl me acuerdo cuando dijo: la naturaleza es de un poeta, la profeta, un cantor lleno de sabio aliento, andan caminando por el eterno reino. El mundo volverá siempre a la naturaleza que de él es dueña. Brinda la luz, llama la noche con sus estrellados paraísos, así los diviso frente a nosotros. Un milagro glorioso de la vida, el gran hechizo. Entro a su santuario y enriquecida es mi vida, diario, diario, sin qué preocuparse. Abre tu pecho, tu ser, para saber que el espíritu brotó de la naturaleza, su madre, algo que hace mucho me dio a entender.